Azul. Akken i qqaren, meɣres ma d-isseɣres, ihi aseggas-a atan isseɣres-d. Zegreɣ-d tebḥirt i wakken ad sfiqdeɣ ma ur ttwin ara waman. Akka akken ttwaliɣ, atan teslek. D acu, atan ṛṛemman inewwer, iger-d ifer. Yeɛni ṛṛemman-ayi, twalam? Netta i d aneggaru yesseɣlay ifer, atan d netta i d amenzu i d-igren ifer. Ihi tura, ass-a atan selleɣ i yiɣẓer akken i qqaren, yekkat-itt deg rrif ar rrif. Ad nruḥ ad naweḍ ɣer dinna, ad t-nẓer, ad nẓer amek. Hada akken i wen-d-nniɣ, f ṛṛemman-nni, tiẓurin mazal. Tura bdant, ha-tt-a yiwet, ḥaca teṭṭerṭiq akken i qqaren, aɛeqqa akken i. Atan daɣen mmektaɣ-d ɣur-i yiwet n tcilmunt dagi, mazal kra iɛeqqayen deg-s. Ata. Llan-as iqqaren tariḥant, ad twalem d imɣi, akken iqqar i ccejra. Nekkni neqqar-as cilmun. Ata, mazal kra iɛeqqayen deg-s, yerna ččuren d aman. Ur kmicen ara. Hata, ad newwet yiwet n tkemmict ɣef wudem n meɣres-ayi. Ẓidan. Hata, netta daɣen tegrurin, mazal ur d-grint ara. Hata. Tura, akken i d-nniɣ, ad tt-newwet ɣer yiɣẓer. Hata. Waya qqaren-as axerciw. Azal. Hata. Aya d tabukrant. Tura qqaren-as lkadna s tɣumit. Ad d-rreɣ axerciw-nni. Hata. Nekk d iɣersiwen ur sɛiɣ ara, sɛiɣ izirdiwen kan. Lmal ur sɛiɣ ara. Hop. Aql-aɣ nebda-d aman. D berra ara iḥemmel. Ɛni kkat-itt seg rrif ar rrif. Hata. Ad d-greɣ yiwet n tamawt ɣef yiɣẓer-agi. Zik-nni nsell i zzhir agemmaḍ akken i neqqar. Deg Leqṣer akkin, atan akkin. Yettawi-d iblaḍen, idɣaɣen, iẓra, akken i qqaren. Ttdebduben. Nsell-as. Tura zéro waman kan, dayen, waqila ifukk-d iblaḍen-nni udrar-a ufella. Axaṭer waya tura aqla deg iɣzer, mi qqaren iɣzer n Bercic, iferqen Leqṣer d Bercic yakan. Da taɣiwant yiwet, d Leqṣer. Ihi qqaren-d, mačči qqaren-d, yusa-d deg isem-is iɣzer Ceqrun, yusa-d deg Tuqba, leǧwayeh-a n Simu, lbar-nni n zik, mi qqaren Simu. Syin i d-ibda. Ihi, iblaḍen i d-nɛegg tizgil, syin i d-ttasen, abrid idurar, yettawi-d idurar, yettawi-d iblaḍen, yesseqcar-d, akken i qqaren. Tura zéro iblaḍen akk ulac-it, iḥemmel neɣ yeqqim, kif kif. Xerṣum, akka, ula ara akken i qqaren d spécialiste, mais d-nniɣ kan. Ihi, aql-iken twalam amek i iḥemmel, amek i yuzzel, zik yettawi-d daɣen iqermen, akken i qqar ccjur, akken kan d innaten, ara tzemreḍ ad texdmeḍ aradu yes-sen. Tura ulac. Ha. Ala aman. Xerṣum, tavidyut-ayi s uportable kan akka, menwala, abrid nniḍen, ahat ad nawi la caméra lɛali, d aya, nekki, deg lbal-iw bac kan, i wid ur neẓri ara akka-yi, wid i yellan agemmaḍ, mačči iɣzer neɣ i wasif, agemmaḍ yilel, i lebḥer. Ad t-ẓren, voilà, akka. Ihi, tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.